Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Jan di sini. Di video kali ini saya akan membagikan tutorial cara mengatur efek suara di HP Xiaomi Redmi A7 Pro. Nah, teman-teman, di HP Xiaomi Redmi A7 Pro di sini kita bisa mengatur efek suara untuk keperluan tertentu. Misalnya untuk bermain game, mendengarkan musik atau menonton video. Kita bisa menyesuaikan, teman-teman. Untuk mengatur efek suara di HP Xiaomi Redmi A7 Pro ini, caranya kita bisa masuk ke setelan seperti ini. Setelah kita berada di setelan, kita scroll saja ya teman-teman, cari pilihan suara dan getaran. Setelah ketemu pilihan suara dan getaran, kita ketuk dan masuk ke suara dan getaran seperti ini. Kemudian di suara dan getaran ini kita scroll lagi ya teman-teman, cari pilihan efek suara. Nah, dia ada di bawah sini, kita ketuk saja efek suara. Kemudian di sini untuk efek suara yang disediakan di HP Xiaomi Redmi A7 Pro hanya satu ya teman-teman, yaitu suara Xiaomi saja. Nah, untuk mengatur lainnya di sini ada pilihan equalizer grafis, kita ketuk equalizer grafis ini teman-teman. Nah, efek suaranya bisa diatur. Di sini ada beberapa pilihan default yaitu custom, rock, kemudian jazz, pop, klasik. Tinggal sesuaikan ingin menggunakan efek suara yang mana. Tinggal sesuaikan saja teman-teman. Saya akan pilih yang jazz saja. Untuk menyimpan pilihan kita hanya perlu kembali. Jadi seperti itu ya teman-teman, cara mengatur efek suara di HP Xiaomi Redmi A7 Pro. Semoga bermanfaat, kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.